Kata Mbah Jambrong, Mak, sebelum Udin ke tempat Mbak Fitri, Udin harus muterin rumah 7 kali. Terus lewat pintu belakang. Oh. See you, Mak. Kata Mbah Jambrong. Lah, Mbah Jambrong kan sampai sekarang masih bujangan. Ya, kena si Udin. Satu-satunya, Din. Oh, gitu ya. Udin pijitin ya, Mak. Ing stasiun balapan, kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku nalika ketemu sliramu. Ah, kok nyanyinya lagu Jawa sih? Lagu Betawi dong. Oh, Betawi. Nyuk kita nonton ondel-ondel, nyuk. Ondel-ondel dari Betawi, Mak. Lu kok nyanyi ondel-ondel nengoknya ke gue? Lu ngeledek emak ya? Kagak. Oh, ngeledek orang tua kan dosa, Mak. Terus lu belaga baik, pasti ada maunya nih. Tergantung. Tergantung apaan? Mak punya duit, terus mau ngasih sama Udin. Sebenarnya maksud lu apa sih dari tadi muter-muter mulu? Mak, mau nggak kalau Udin jadi bujang lapu? Ya enggak. Nah, kalau nggak tega, Udin sekarang lagi taruhan sama Beno, Mak. Taruhan apaan? Taruhan siapa yang mendapatkan Mbak Fitri, itu yang jadi juara, terus hebat. Mak dukung, Din. Beneran. Nih. Mak modalin 1 juta buat jaga penampilan lu, biar tampang lu nggak kayak pemulung. Kalau gue udah pakai baju baru, jangankan Beno, Rizky sama Putra lewat. Tapi jangan lewat. Oi, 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 oi. Bang, kalau jalan yang bener dong, Bang. Yang bener, yang bener. Gue tonjok ompong lo. Emang udah ompong, Bang. Sial. Din. Dari mana lu, Din? Dari tadi. Dari mall. Wah, tumben lu, Din, ke mall. Tumben. Emang lu ke mall setahun sekali? Ah, gitu aja marah. Gua kan cuma bercanda. Bercanda. Wah, ngomong-ngomong soal janda, gue jadi pengen cepet-cepet pakai baju baru nih. Hah? Pit, ntar malam malam minggu ya? Iya, Mak. Emang kenapa? Ah, Mak udah ada yang ngapelin ya. Ih, udah punya pacar ya. Lu ada-ada aja, Pit. Mana ada orang mau ngapelin emak yang udah nenek-nenek. Ih, Nelly juga masih suka ABG. Hah? Nelly siapa? Nenek liar. Ya ampun, itu mah bukan emak, Pit. Masa emak bisa main sama nenek liar sih? Ah, mama, ya ilah nenek-nenek udah kagak doyan deh kayak gitu-gituan. Ah, emak merendah. Lu bisa aja lu, Pit. Ah. Mak, kok Fitri nggak ngeliat Mas Udin hari ini ya? Kemana, Mak? Iya, dari kemarin dia tuh diem aja di kamar. Katanya sih pengen mutihin sama gemukin badan. Emang bisa putih, Mak? Tahu. Emang bisa gemuk, Mak? Nggak ngerti. Nah, Raka sekarang harus pegang yang Om bilang. Misalnya, Om bilang pegang kuping, Raka pegang kuping. Kita mulai ya. Yang pertama dari hidung dulu. Pegang telinga. Iya, betul. Nah, sekarang yang kedua ya. Pegang mulut. Raka salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, ada tamu. Iya, tadi Tadi sih mau ke rumah Bude. Eh, Budenya nggak ada. Ya udah mampir aja. Oh, Bude baru aja pergi ke rumahnya Bu RT. Biasa urusannya perempuan. Oh, Bu arisan. Pantesan aja nggak ada. Sayang, kamu tadi kayaknya seru banget main sama Om Abdel. Tadi Raka main tebak-tebakan sama Om Abdel. Terus Om Abdel juga nebak Mama loh. Oh ya? Nebak gimana? Tadi kata Om Abdel, kalau Raka punya bapak baru, caranya kayak gini. Orangnya berjenggot, putih, putih, terus ganteng, terus gendut mah. Oh. Terus kira-kira Raka mau nggak punya papa yang ciri-cirinya kayak gitu? Raka nggak mau ah punya papa yang berjenggot, kayak kambing bandok. Mendingan aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Abdel dipanggil mama tuh di rumah. Suruh anterin ke mall. Ah, dasar adek nggak ada baktinya sama abang. Orang lagi PDKT ganggu aja. Kalau nggak mirip udah gue beri dari dulu loh. Kenapa nggak lo aja sih yang nganterin? Kan Bang Abdel tahu Bino nggak bisa naik motor. Makanya mama minta anterin ke mall. Kenapa nggak lo anterin pakai payung aja sih? Ada aja siasat lo buat geser gue. Bersaing tuh yang sehat, gak boleh kayak gini. Melanggar undang-undang lo. Gue laporin lo. Pasti Mbak Fitri kesengsem sama gue. Terus jatuh hati. Lihat aja nih. Baju baru, celana baru, sepatu baru. Cuma muka yang nggak baru. Bab 1. Cara mencari perhatian sesama jenis. Wah, pengarangnya tahu aja masa lalu gue. Nah, bab 2. Nah, cara mencari perhatian lawan jenis. Nah, ini nih. Pakaian harus rapi. Cara berbicara yang sopan. Pas, sudah pas. Bab 3. Ungkapkan seluruh isi hatimu dan isi perutmu. Kok isi perut? Ngapain sih lu, Din, ngomong sendirian? Kayak orang gokil lu. Gokil apaan, Mak? Orang gila. Hah, ketinggalan zaman lu, Din. Itu kan bahasa okem. Oh, dulu Mak okem juga ya? Sembarangan aja lu, ah. Enggak, Mak. Udin lagi latihan ngerayu Mbak Fitri biar nggak gugup. Oh, bagus deh. Mudah-mudahan si Fitri suka sama rayuan lu ya. Heeh. Minta doa restu, Mak. Iya, iya. Sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau lewat situ, Din? Kata Mbah Jambrong, Mak, sebelum Udin ke tempat Mbak Fitri, Udin harus muterin rumah 7 kali. Terus lewat pintu belakang. Oh. See you, Mak. Kata Mbah Jambrong. Lah, Mbah Jambrong kan sampai sekarang masih bujangan. Ya, kena si Udin. Tapi ngomong-ngomong, Mas Abdel itu sebenarnya orangnya kayak apa sih? Mas Abdel itu ngomongnya besar, sama kayak badan yang besar. Kalau sama cewek kasar. Suka menganiaya gitu? Iya. Dulu aja kalau ribut sama pacarnya suka main jambak-jambakan. Terus main tampar. Padahal mukanya doang yang serem. Tapi nggak sesuai. Kayak anak mami. Kalau udah dipanggil atau disuruh sama ibunya, Udah kayak kebo dicucuk hidungnya, pasti nurut. Ah, pantes Mas. Tadi Mas Abdel disuruh nganterin mamanya ke mall, masa gede begitu masa ke mall ya? Tuh kan terbukti, nggak pernah teman bohong. Lagian juga ngapain teman jelek-jelekin teman yang udah jelek. Ngapain lu, Din? Gue mau ketemu Mbak, mau ketemu Raka. Lu mau nganterin Raka terima rapot? Dandanan lu sekecil banget. Gue mau ngelayat orang mati, Mon. Siapa yang mati, Din? Ya nunggu lu mati. Ah! Silakan duduk. Nggak usah, Mbak Fitri. Ntar badan Mas Udin gatal-gatal lagi. Gatal-gatal kenapa? Tuh, ada kutu busuknya. Ah, gua kutu busuk, lu kutu kupret. Mbak Fitri. Mbak Fitri, bunga ini sebagai tanda cinta Mas Udin buat Mbak Fitri. Din, Din, ngasih bunga itu bukan tanda cinta buat lo, tapi ngasih bunga tanda lo tukang bunga. Maaf Mbak Fitri, walaupun baju baru, celana baru, sepatu baru, tapi cuma satu yang nggak baru. Apanya yang nggak baru? Mukanya temon nggak baru. Permisi. Jangan Mbak Fitri. Si Udin pulang jangan dianterin. Nanti kalau dianterin, dia suka minta ongkos loh. Emang elu datang tak dijemput, pulang tak diantar? Ah, hantu blau lo. Emang gue jalangkung? Lu bukan jalangkung, tapi iblis rowo. Apaan tuh iblis rowo? Iblis rawa. Sabar, sabar, sabar. Ayo, Ibu ngobrol lagi. Emang bener ya? Mirip iblis rawa? Enggak dong. Kurang aja lu. Udah monyong main tikung aja. Gue tonjok tambah monyong lu. Wah, ini agar-agar apa tai ayam ya? Agar-agar kali. Tai ayam kali ya? Ah, pasti agar-agar. Nah, tai ayam kan? Tahu rasa lu. Oh. Kalau gue pikir-pikir, Mbak Fitri kayaknya punya feeling sama gue. Tapi apa Mbak Fitri mikir ya? Mana saingan banyak lagi. Ah, sebodoh. Sebelum janur melengkung, gue harus berjuang sampai titik darah penghabisan. Kalau darah gue habis, gue ke PMI lagi. Gue berjuang terus.